tunniarfimmi. Nuup eqqaani sakkutuut sungiusarnerat ajoriffissaqartinneqanngikkaluartoq aalisartut piniartullu peqatigiiffimminnut naammagittaalliullattaapput. Ukiummi taamaasinerani tulluanngissorineqarpoq. Aavarfiup nalaani helikopterit angallannerujussuaq taanna uparuartorneqaannavippoq. Aamma akornusarsuinnavipput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisuni Inatsisartunilu siulittaasuusimasoq Hans Enoksen sivisuumik napparsimareerluni unnuaq toquvoq. Hans Enoksen nunatsinnut sunniuteqarluartuuvoq qiimasoq allanngujaatsoq Unneqqarissorlu. Taama Naalakkersuisut siulittaasuata eqqaaniaalluni ilaatigut allappoq. Illuatungilersorneqartarpugut. Ukiorpassuarni politikkeriusoq Hans Enoksen 69-inik ukioqarluni unnuaq toquvoq. Nukittuumik inissikkiartornissarput allat. Hansillu qimagunnerani eqqaaniaasorpassuupput. Hansip sulinermini qiimasuunini allanngujaatsuunini Unneqqarissuuninilu ilisarnaatigaa eqqaamaneqaatigissallugulu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen eqqaaniaalluni ilaatigut taama allappoq. Hans Enoksen nunatsinnut sunniuteqarsimaqisoq Naalakkersuisuni siulittaasuunerata nalaani 2002-miit 2008-mut Namminersornerullutik Oqartussani pisortaanerusimasup Kaj Kleistip oqaatigaa. Taava ilaana nunatsinni sunniutilerujussuunikuuvoq. Hans Enoksen qinikkatut sulinermini ilagiitsinniissaani taavalu 1989-imiit Sisimiut immikkut kommuniugallarmat kommunalbestyrelsimi ilaasortatut sivikitsumillu borgmesteritut atuuffeqarpoq. 1995-imi Inatsisartuni ilaasortanngorpoq. 2001-imilu ukiorpassuarni Siumumi Naalakkersuisunilu siulittaasuusimasoq Jonathan Motzfeldt Siumup siulittaasussarsiornerani ataatsimik amerlanerussuteqarluni ajugaaffigaa. Naalakkersuisooqatigiit namminiilivinnissap aqqutissiuunniarneqarnerani. 2002-milu Inatsisartunut qinersisoqareersoq Naalakkersuisuni siulittaasunngorpoq. Taamani aamma Kaj Kleist Namminersornerullutik Oqartussani pisortaanertut sulivoq. Tassa Hansi eqqaamassavarput nunatsinni kalaaliussutsip pitsaasumik aammalu nukittuumik sullinneqarneranni, qanoq oqassuugut, siuttuuffigisaanni ingerlatsisuusoq. Taamatut eqqaamasariaqarparput. 2004-miit. 2009-mi Inatsisartunut qinersisoqarmat Siumut Inuit Ataqatigiinnut ajorsarpoq. Tamatumalu kingorna Hans Enoksen Siumup siulittaasuatut taamani tunuarpoq. 2014-imilu Siumumiit tunuarpoq. Tamatumalu kingorna Partii Naleraq pilersillugu. Hansi ukiorpassuarni nammineq inuttut pilliuteqangaatsiartarluni inuiaqatini pillugit innuttanilu tunulliutinngisaannarlugit ulloq manna tikillugu sorsuuteqartuaannarsimareerluni maanna eqqissivoq. Nunattalu inuit pillugit inneq ikissimasaa suli ikumatillugu anguniakkanut sukataartuassaagut. Naleqqap siulittaasua Pele Broberg eqqaaniaalluni ilaatigut taama allappoq. Tamannalu pillugu Kaj Kleist isumaqataavoq. Inuttut, nukittuutut, aammalu inoqatiminut ataqqinnilluarluni asannillunilu ingerlatsimmat. Taamaalilluni aamma nuannarineqartartorujussuuvoq, illoqarfinni tamanut tikinneqaraangami. Hans Enoksen Dannebrogimik ridderitut nersornaamillu kuultiusumik saqqarmioqarpoq. Qimagunneralu Kaj Kleistip aamma attortinnarnerarpaa. Aamma tussiarfigiartoratsigu inuppassuit najuupput tassani, assorsuaq inuit killitsisimaarput. Tamattamik killitsisimaarpugut. Siumut siulittaasuata Aleqa Hammondip eqqaaniaanermini ilaatigut allappoq Hans Enoksenip suliai suli takussaasut Siumup iluani aamma Kalaallit Nunaanni. Hansip suliani kinguaanut tamanut iluaqutaasussanngorlugit ingerlateqqikkai siulittaasup aamma oqaatigaa. Naleqqameersup Aki-Matilda Høegh-Damip sulinngiffeqarnissaa Folketingimit akuerineqarpoq. Sinniisussaa Elvira Kuitse Naleraq sinnerlugu Folketingimut ilaasortanngorpoq. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat aqagu tallimanngornermi aallartippat Aki-Matilda Høegh-Dam peqataasussat ilagaat. Novemberillu 14-ianni ataatsimiinnerup naanissaata tungaanut Folketingimi ilaasortaanerminit sulinngiffeqassaaq. Elvira Kuitse Siumumi politikeriunikuuvoq, Folketingilli nittartagaa naapertorlugu Naleraq sinnerlugu Folketingimut sinniisussatut ilaasortanngorpoq. Spiralilersuisimanermut atatillugu Katuami pisortatigoortumik septembarip ulluisa 24-anni utoqqatsertoqarnissaa pissutigalugu ullormi tassani Inatsisartut ataatsimiittarfianni pilersaarutit kinguartinniarlugit aalajangiisoqartoq Inatsisartut siulittaasuat Kim Kielsen nalunaarpoq. Tamatuma malitsigisaanik ulloq taanna ataatsimiittoqassanngilaq, Katuamilu pisussaq pissutigalugu ullormi tassa akunneq apeqquteqarfiusinnaasoq immikkoortullu allat taamaatiinnarneqarput septemberillu 26-annut kinguartinneqarlutik. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat aqagu tallimanngornermi aallartissaaq. Sakkutuut 550-init ikinnerunngitsut septembarip 19-iat tikillugu nunatsinni sungiusarput. Taakkununnga ilaapput sakkutuut qulimiguullit atortagaat. Sakkutuut qulimiguulii ulluni makkunani pukkillutik nipitoqalutillu tuttoqarfinni qulaavaarneri pillugit piniartut isumaqarput ukiaanerani sungiusarnerup piffissaliunneqarnera tulluanngitsoq. Tuttunniarfimmi. Nuup eqqaani sakkutuut sungiusarnerat pillugu aalisartut piniartullu peqatigiiffimminnut ulluni makkunani naammagittaalliullattaapput. Sungiusartoqarnera ajorinngikkaluarlugu ukiup taamaasinerani tulluanngitsutut nalilerpaat. Aavarfiup nalaani helikopterit angallannerujussuaq taanna uparuartorneqaannavippoq. Aamma akornusarsuinnavipput. Sakkutuut 550-init ikinnerunngitsut septembarip 19-iat tikillugu nunatsinni sungiusarput. Taakkununnga ilaapput sakkutuut qulimiguullit atortagaat. Qulimiguullit nunamut qanittumi qulaavaagaangata tuttut eqiinganerulerlutillu pasitsassimaarnerulertartut taamatullu nujuarnerulertartut NAPP-mi siulittaasoq nassuiaavoq. Ilaa massakkut tuttut katersuutileruttorfianni helikopteri nuippat ilaa ataatsikkorsuaq qimarranneq ingerlasarpoq. Taamaammat ugguartut ikiliartunngillat. NAPP kattufimminut KNAPK-mut allagaqarput. KNAPK Issittumi sakkutooqarfimmut saaffiginnissasut pinialeruttorfimmi akornusarsuisarnerit pinaveersaartinnissaa piumasarissagaat. Aavarneruna pikiffiusartoq orsussat, taqussat, sorpassuartigut ilaa pikineq aningaasarpaalussuarnik atuiffiusartoq aamma Nuup eqqaa isorartoorujussuugami piniariarfigineqartartut. Taamaammat anngussuisarnerat akulikilliartorpoq. Akornusarsuisoqannginnissaa piniarlugu attaveqatigilluni paaseqatiginnissaq pisariaqartoq Niels Boasen isumaqarpoq. Aamma Nuup eqqaaniiginnanngilaq, aamma sinerissami ilaa sungiusassaguni aamma ajornartorsiutit taakkorluinnaat takkuttussaapput aamma allani. Taamaammat ilaa ilisimatitseqatigiinnerit pinerusariaqarput sumiuku sungiusarniartoqartoq. Qaqqat nunap ilusaa suna tamarmi imaaliallaannaq tikinneqariaannaanngitsoq. Ilaatigut tamakkuupput sakkutuut nunatsinniinnerminni sungiusarfigisaasa ilaat. Kangerlussuarmiimmatalu malinnaaffigaagut. Sermersuup eqqaani sumiiffinni assigiinngitsuni danskit, franskit, tyskillu sakkutuui sungiusaleruttorput. Bedste opgave, sikre øst samt nord. Sungiusarnersaarsuarmi NATO-mi nunaaneersut sakkutuut 550-init ikinnerunngitsut nunatsinni assigiinngitsorpassuarnik sungiusarput Kangerlussuarmiinnermilu. I dag har vi trænet at blive luftlandsæt. Sakkutuut timmisartortartut allallu sakkutooqatigut tamattaalluta sumiiffik misissuataarlugu saassussisinnaasunik ujarleqatigiippugut. Akeqqatsinnillu naapitsissagaluarutta qanoq ajugaaffigisinnaanissaat anguniarlugu ullumi sungiusaqatigiissutigaarput. Pinngortitaq manna Tysklandimut sanilliutissagaanni allaanerulluinnarpoq. Tyskillu sakkutuuisa tamanna sapaatip akunnera tamaaniinnerminni sungiusarfigilluarpaat. We did everything from Silaannarmi sungiusarnerit aallarniutigaagut ulloq unnuarlu naalluinnarpallaanngitsumik naalliunnalaarsinnaasumillu pisuissorpugut. Kiisalu tamaani Qaasuitsup killeqarfiani sakkutuut piginnaasaat assigiinngitsut sungiusarfigaagut, pingaartumik nunami maanerpiaq. Franskit ullualunni aamma nunatsinneereersimalerput. Usual combat. Sakkutuut sungiusartagaat nalinginnaasut soorlu akiuunnermi periaatsit teknikkillu sungiusarnerisigut danskit sakkutuui avitseqatigalugillu sungiusaqatigaagut. Issittumi sakkutooqarfiup NATO-llu iligiivisa Atlantikup avannarpasissuani Issittumilu sioranartoqalissagaluarpat ataatsimut qisuariarsinnaaneq Arctic Light 2025-mi sungiusarneranni anguniagaavoq. Nunattalu allaanerunera atorluarneqarpoq. Of course, the topographic and the climatic. Nunap ilusaa silallu pissusaa sungiusarnitsinnut soorunami isumalerujussuupput. Europap avannaani atukkagut assigigaluarlugit kisianni tamaani sumiiffiit sungiusartarfitsinnut sanilliullugu allaanerujussuuvoq. Nunarput isorartoqaaq pinngortitaq silalu aamma tamaani allanngorartuartarneri franskit sakkutuuisa sungiusarnerinut iluaqutaalluinnarsimaqaat. It's so remote. Avinngarusimaqaaq ikiuigasuarsinnaasullu imaaliallaannariaanngillat, taamaattumik ingerlatsinermik aqutsineq attaveqaqatigiinnerlu pingaaruteqartorujussuupput. Frankrigimi suna tamaat atassuteqarfigeriaannaagatsigu tamanna ajornartorsiutigivallaanngilarput. Tamaani piviusorsiortariaqarnerput soqutiginarluinnarpoq. Nunatsinni sakkutuut sungiusarnersaarsuat Arctic Light 2025-mik taaguuserneqartoq svenskinit norskinillu peqataaffigineqarpoq aqagulu naggaserneqassalluni. Sisamanngornermi Qanorooq tamaanga killeqarpoq. Tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq. Tamatuma kingorna unnuk mannami nunanut allanut nuuttarneq sammineqassaaq. Isiginnaarluassamaarisi unnussiorluarisilu.